BSL, sain Cymraeg gyda is-deitlau cymorth. Gwesty'r Castell, y stryd fawr Conwy. Mae Gwesty'r Castell yn cyfuno'r Gwesty'r King's Head gynt a'r Castle Inn. Mae'n bosib fod y King's Head i'r chwith o'r porth yn arwain i faes parcio'r gwesty yn dyddio nôl i oddeutu 1576 pan ddywedodd y Frenhines Elizabeth y cyntaf y byddai unrhyw bost o Loegr i Iwerddon yn croesi'r môr o Gaergybi yn hytrach na Lerpwl. Daeth Conwy yn arosfan ar y ffordd i Gaergybi. Ym 1832, darparodd Gwesty'r Castell a oedd bellach wedi newid ei enw o'r Castle Inn, ginio ar gyfer y dywysoges Victoria a oedd yn 20 mlwydd oed, a'i mham, wedi iddynt ymweld â Chastell Conwy. Daeth y dywysoges Victoria yn frenhines 5 mlynedd yn ddiweddarach. Ym 1863, bu'r tywysog Arthur, trydydd mab Victoria, giniawa yn y gwesty. Ym 1848, roedd y peirianwyr enwog George a Robert Stevenson yn westeion gwadd mewn gwledd i ddathlu cwblhad Pont Rheilffordd Diwbiaidd Conwy. Daeth Sarah Dutton yn rheolwraig ar Gwesty'r Castell yn yr 1860au yn 60 mlwydd oed. Yn ddiweddarach, prynodd y King's Head a chyfuno'r adeilad a Gwesty'r Castell. Comisiynodd y pensaer John Douglas i ddylunio blaen yr adeilad sydd yn gyfarwydd i ni heddiw. Mae ei weithiau eraill yn cynnwys y cloc Eastgate yng Nghaer. Bu ei 2 aelod Victoriaid o'r Academi Frenhinol Gymreig, greu'r darluniau sydd yn dal i'w gweld ar baneli a drysau'r gwesty. Roedd un o'r aelodau, John Dawson Watson, yn byw yn y gwesty am beth amser ac o bosib ei fod wedi peintio yma, yn lle talu rent am ei llety. Yn ôl y chwedl, gofynnodd forwyn a oedd yn byr wael gael ei chladdu ar ei chartref brodorol, Ynys Môn, ond yn hytrach cafodd ei chladdu yn y fynwent y tu ôl i'r gwesty, o bosib oherwydd y clefyd heintus a oedd yn bla ar y pryd. Yn ôl sôn, bu sawl digwyddiad goruwch naturiol nes i'w chorff gael ei ddatgladdu a'i gladdu eto ger ei chartref.